Республикаса арталан палата дӧзьӧритіс, кыдз видзӧма йӧзӧс омӧль керкаясысь вуджӧдӧм могысь юкӧм сьӧм. Юалӧмъяс эмӧсь Кӧрткерӧсын власьт петкӧдлысьяс дорӧ. Нӧшта и мукӧд кольччысь районъяс кыскӧны республика увлань. Мый йылысь нӧшта сёрнитісны Каналан Сӧветын, висьталас менам уджъёрт. 100 миллион шайт колис госучреждениеяслӧн тшӧтъясын, сідзкӧ, эз помавны планын индывлӧн проектъяс. Кольччӧны дзоньвидзалун министерство, абу видзӧма 30 миллион. Удж министерство — 600 сюрс, но медунаыс Минстройлӧн — миллиард 600 миллион шайт. Стрӧитчысьяс сідзи эз вермыны пыртны уджӧ социальнӧй объектъяс. Йӧзыс мӧдлаӧ овмӧдӧм вылӧ уна патера керкаяс, школа, амбулаторияяс. Кӧрткерӧс районын дӧзьӧритан да арталан палата казяліс, сьӧмсӧ видзӧма мӧд могъяс вылӧ. Одному из жителей, который, соответственно, стоял в очереди на переселение, было предоставлено жильё не в посёлке под Туток, а в Сыктывкаре. Ну, по законодательству действительно это возможно, когда обе стороны согласны, но при расчёте стоимости квадратного метра были ряд ограничений. Нӧшта специалистъяс индісны: 4 миллион шайт видзӧма мӧд могъяс вылӧ. Муниципальнӧй эмбурӧ пасйывтӧм керкаясысь мынтісны 88 миллион подулавтӧг. Быд лоӧмторйысь кывкутіс Кӧрткерӧс районса веськӧдлысь. Мы вносили изменения в контракты, и эта практика была ежегодная. И сразу квартиры, минуя вот эту цепочку оформления на застройщика, оформляли на себя, чтобы исполнить целевой показатель и не подвести республику. Вот по состоянию на 31 декабря. А в этом году там были некие изменения в законодательстве, и Росреестр перестал эту практику дальше продолжать, потребовал, ну, вот этой всей длинной процедуры. И она у нас ушла на весь этот первый квартал. Колян во Комиын пӧртісны олӧмӧ 42 уджтас. На пиысь 34-сӧ коліс вичмӧдны федеральнӧй сьӧмӧн. Ӧні кольӧм сьӧм понда содтӧд финансъяс вермасны не сетны. Несколько районов, Корткеросский, Сыктывдинский и Троицко-Печорский район, не успевают закончить программу переселения в сроки. У нас в июле заканчивается этап переселения, и со следующего года начинается новый. Пока эти три района не закончат программы, мы на всю республику не можем получить дальнейшее финансирование федеральное на следующую программу. Депутатъяс серти, тшӧкыда заказчикъяс индӧны объект помалан сэтшӧм кад, мый найӧс некыдзи он удит вӧчны. Юалӧмъяс лоины и подрядчикъяс дінӧ. Проверка серти, контрольнӧй палата тшӧктіс Кӧрткерӧс районса администрациялы бырӧдны тырмытӧмторъяс. Нӧшта вӧзйисны индыны оланінлӧн 1 квадрата метрысь стӧч дон. Стрӧитчан контрактъяс торкалӧмысь ӧта-мӧдкӧд бурӧн сёрнитны ёрдлӧн видлавтӧг. Тайӧ инмӧ кадысь сёрмӧмӧн лэптӧм оланінъяслы. Татьяна Супряткина, Екатерина Родина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.